Pisan ya. Kenapa lu? Si Niri datang mari laporan. Maksudnya sama saya. Mau masang telepon. Mau masang telepon Pak Amir sekali tiga. Saya Sekali bilang, tiga. saya nggak punya wewenang, itu yang wewenangnya Pak RT, gitu. Heeh. Telepon. Iya, Kenapa telepon? Putus. Maksudnya Pak Amir mau masang, gitu. Pak Amir mau masang telepon. Minggu tanggal 14 gua langsung gua tikain, udah gua beresin, udah gua pusing kalian. Maksud gua. Lagi kalau kawin sama mamanya Mamat, punya anak tiri kan namanya si Mamat. Hah. Enak kita jadi bapaknya, enggak tapi begitu merugikan. Soalnya kalau beli pakaian dia mah orang semeter setengah meter. Ngomong-ngomong kalau boleh gua tahu itu si Mamat sebetulnya tua apa muda sih, Rin? Kalau menurut kata emaknya si Mamat lahirnya udah 3 kali musim jengkol. Ini ngomong-ngomong urusan saya ini. Iya. Urusan saya ini. Ada apa ini? Jadi urusan dedemenan ya. Lo ngomong, lo masih jadi bujang aja lo, Rin. Ya, enak kan jadi bujang aja kan berjakat terus namanya kita. Makanya di sini itu mah bujang bulan kawin, lo bujang bulan. Makanya di sini mah hanya pendidikan tuh penting, Rin. Iya. Satu contoh, apabila menjadi orang yang bodoh, mudah sekali dibodohin. Emang. Apa nih, emang orang juga sering banyak ngomong, orang bodoh makanan orang pinter. Nah makanya. Orang ompong makanan orang tonggar. Ini satu contoh ya. Ini urusan saya ini. Tenang aja, di kelurahan ini punya kuasa kok. Oh iya, terus? Lu aja bagaimana kata gua. Itu kagak salah ngomong, Pak Lurah. Makanya ya, dari segi bahasa aja, kita nggak cukup bahasa Indonesia saja. Oh. Mempelajari bahasa-bahasa luar seperti misalnya Inggris, Prancis, Amerika. Wah, bisa jadi kampung Bongek maju angsipnya bahasa Inggris. Udah bisa bahasa Inggris? Kuncinya aja sama gua. Ya! Ngomong-ngomong, Bang Hansip kalau katanya bisa bahasa Inggris, kuncinya emang, oh kunci udah belajar bahasa Inggris, namanya itu udah belajarnya udah bisa ngajar gitu. Ngajar apa? Ngajar bahasa Inggris. Enggak, itu gua nggak bisa. Kalau udah ada kuncinya berarti bisa ngajar dong, bisa didik berarti. Nulis? Iya. Kagak. Nah, itu kuncinya? Kunci Inggris, obeng, bau. Itu mau bengkel sepeda. Ini ada apa, ada apa, ini ada apa? Ini. Hah? Pas itu saya ngadu Pak Amir. Iya. Jadi Pak Amir pengen masang telepon. Oh, pengen masang telepon? Telepon. Makasih. Makasih. Makasih, Ya, makasih. makasih. Itu bukan saudara mertua orang Iya, lain. makasih. Ada keretanya, Rin? Lah, nggak ngerokok mah kayak gua keretan. Nggak ada keretanya? Enggak. Ya usah, nggak usah ngerokok. Lah ketahuin emang keretanya kagak, rokoknya dikeluarin. Modal hidup jangan semuanya minta, Rin. Belajar. Miskin mati aja gua lu. Ya, iya. Hidup aja udah kayak lord. Ya, ya. Ini ngomong-ngomong Pak RT kemana? Ini saya masang telepon, masang sekali 3. 3, buat di kamar Pak Amir 1, buat di kamar saya 1, buat di kamar mandi 1. Ya, ya, di kamar mandi pakai telepon, Rin. Banget bohong itu ya. Emang Pak Amir orang miskin, bini kagak, duit banyak, banda banyak. Ya bukan dilarang masang banyaknya. Yang dimaksud telepon ini untuk masyarakat luas. Jadi nggak boleh dia aja. Yang lain juga kan perlu bisa masang, ya kan? Ya. Emang lagi ada Pak? Ada lagi. Bapak. Sorry. Ini. Buang-buang bekas lu tuh, buang. Aduh, wah, air buat Pak RT diminum. Buang, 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 buang. Kalau gitu buat Pak RT. Air dia, dianya telat deh, gua minum di Bang Ari, lo kena ngapa sih? Ini Pak RT. Kebetulan Pak RT datang. Mau jadi maksudnya Mau si apa Nirin tuh, ini telepon? mau ada laporan. Jadi Jadi laporannya si Nirin ini tujuannya. Oh, jadi Pak Amir, ini lu ngomong aja lu. Jadi lu ngomong, gua ngomong. Lu nggak tahu ngomong sama dia. Oh iya, ada ini. Jadi begini Pak RT. Udah laporan Bang Mali. Jadi si Nirin ini. Jadi maksudnya apa? Rin? Orang kata Mas, bilangin nggak apa? Pak RT, si Nirin ini laporan sama Pak RT, ya. Jadi Pak Amir memasang telepon gitu kan, Rin? Iya. Nih, begitu Pak RT maksudnya. Udah lama di sini. Bus. Jadi kita ngomong apa Dilawan pisan ya. Kenapa lu? Si Niri datang mari laporan. Maksudnya sama saya. Mau masang telepon. Mau masang telepon Pak Amir sekali tiga. Saya bilang tiga. Saya nggak punya wewenang, itu yang wewenangnya Pak RT gitu. Heeh. Telepon. Iya. Kenapa telepon? Putus. Maksudnya Pak Amir mau masang. Gitu. Pak Amir mau masang telepon. Sebab buat panas dia orang-orang bermasang masuk Pak Amir kagak. Malu orang udah kaya gak masang. Oh, lu mau telepon. Iya, mau nelpon lagi. Bukan mau nelpon, mau masang telepon. Nah, mau masang telepon. Mau masak? Iya. Masak mau apa? Lah mengapa? Lah mau masang di sini, lah mau laporan di sini. Laporan maksudnya lokasinya izinnya gitu. Izinnya. Buat siapa? Buat Pak Amir. Hah? Eh, dia bilangnya apa teh? Dia nggak ada. Pak Amir. Iya. Itu. Buat Pak Amir. Iya. Kenapa emang masang di situ? Emang apa? Pak, mengapa lah Pak Amir pengen punya telepon supaya dia jangan minjem gitu. Masang telepon, emang gak ngasih. Rencana mau dibikin berapa tiang? Itu tinggal tergantung berapa dah. Apa mau berapa tiang? Kalau misalnya kita pakai tiang 6 rubuh nggak Pak RT? Tiang 6 mah cuma 2 ruang. Mau bikin kontrakan lu? Jadi Pak Amir memasang telepon di rumahnya. Iya. Ya begini aja, hubungin aja tetangga-tetangga situ berdekatan, mungkin banyak yang masang mungkin cepat. Ingin bagus. Oh, bikin banyak, bikin cepat. Mungkin banyak, mungkin cepat. Iya, berarti saya kata bikin cepat. Tapi saya kata apa? Situ. Iya, jadi sekarang saya ini pulang sama Pak Amir kasih tahu berhasil gitu. Kalau gitu surat Pak RT tanda tangan aja dulu, saya udah ketik tuh Pak RT. Bentar. Kenapa? Sebentar ya, kira supaya nanti dia percaya. Oh, iya. Kan ini udah sampai kemari, tanda tangan sebentar. Nah, bener-bener. Sebab kalau tanda tangan Pak RT laku. Oh, ini surat tulisan lo. Iya, ketikan saya coba. Kepada yang terhormat, adikku yang tercinta, Eti. Ya. Lah usah masang telepon adik yang tercinta. Aduh, aduh. Gimana sih, Leh? Nih, buat Eti ini mah. Ya, ilah, pakai adik yang tercinta. Dia mengarang mulu sih. Itu saya ketik barusan, itu omongan dia, gua gambar ini. Sekarang si Eti Eti yang di bawah-bawah ya. Tuh, ada banyak ledek lo. Urusan berdemenan mulu ya. Tunggu, tunggu, ntar ceplok. Soalnya bukan ngurus stempel, nanti Iya. Pak Amir anggapnya lu nggak sampai kemari. Bener, bener, Dimaki-maki lagi lu. Nah, kalau begitu Pak Pasti bikin permohonan dulu. Ya enggak? Tanda tangan sebelah peta. Ah, Hah? ini udah hampir keseluruhan Pak Pak bermasa. Udah. Ini apa setempel, apa granat jatuh? Lah setempel kayak peluru kendali. Kita dibawa, kita oleh Pak Amir, nanti setelah sana persetujuan dari RT. Iya. Ya enggak? Bayarnya di mana nih Pak RT? Hah? Bayarnya di mana? Udah ditandatangani. Iya itu mas surat mah ini bayarnya di mana? Bayarnya sama gua. Ah jangan. Gua. Gua heran asal duit tepat banget itu. Ya kalau makanya jadi orang jangan suka bohong, mungkin kalau bohong begitu. Lama-lama nggak dipercaya. Saya percaya PT, orang di kampung semua pada ngomongin bapak. Selama bapak pegang, kampung aman. Lagi sekarang tambah-tambah ada tambahan masang telepon supaya gampang hubungan. Halo, halo gitu. Di rumah juga udah ada Telepon. bocah. Bocah pasang kabel biar kesetrum. Lah bocah mau diapain beli cakek. Udah permisi ya. Iya, iya. Baik, Pak. Salam Pak Lurah ya. Iya. Bang Sip. Mari, mari. Gua juga mau masang, Le. Hah? Gua juga mau masang telepon. Dah buat apa di kelurahan banyak? Ya kalau lu sih mau masang telepon mau taruh di mana lu? Mana telepon lu rumah kagak punya, apa kagak punya. Lah emang siapa yang mau masang telepon? Lah saya emang nggak niat masang apa-apa. Ada emang boleh tuh di tunggak pun capek lu mau pasang gitu. Lah ini kan telepon ngobrolnya pun capek. Sombong amat. Kagak punya rumah kagak apa lu. Ini ngomong-ngomong, kita udah bangga nih Pak RT. Dengan adanya meningkatkan warga di Kelurahan Kampung Mek ini, di RT kita udah hampir seluruhnya punya telepon semua. Cuman dengan catatan udah masangnya cepet, bayar juga harus cepet. Yang penting lu gini aja, lu bilang aja yang penting lu kumpulin duit, lu beliin kayu. Lu beliin kayu, lu dandan, di situ kan banyak rokok udah tiang itu. kampung kita nih udah 90% yang masang.